Día de mañana, ¿no? Un día muy despejado, muy bonito vamos a tener. Por eso siempre agradeciendo a Dios por todo en cuanto nos permite, por todo en cuanto nos da. Solamente confiados en Él podemos avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es su palabra, es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu... El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón. Las campanas de Jesucristo, acerca de que hablan del Evangelio mismo, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, anunciando por doquier esa palabra tan hermosa, que por Jesucristo hemos sido lavados, hemos sido limpiados, que Él cargó todas nuestras enfermedades, nuestra situación, la dificultad, todo Él lo cargó y lo soluciona conforme a su voluntad. Solamente por Él estamos aquí en este día y podemos dar gracias, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 169. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió 5 piedras. Yo escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón, pero lo más hermoso es que el único Hijo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job dio aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. La historia de cada uno de los que se encuentran en la Biblia realmente nos muestra cuánto Dios trabaja en nuestra vida. Por eso, viendo, leyendo, podemos ver cómo Dios sacó de la aflicción, de la situación, del problema, solamente confiando en el Señor, en que Él se glorifica, en que Él avanza con cada uno de sus siervos. Por eso también nosotros, viendo esas vidas, podemos ver reflejarnos nosotros también, viéndonos cómo Dios va a trabajar con su iglesia, viendo cómo va a trabajar con sus hijos, avanzando por el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 123. Himno 123. Oh, sin Él no puedo vivir. La paz vendrá en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Sin Jesucristo no hay nada en este mundo. Sin Jesucristo no estaríamos aquí. Por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros, y derramando hasta la última gota de su sangre por nuestros pecados, limpiándonos, es que podemos decir que hoy somos hijos de Dios, que hoy hemos recibido la salvación, que somos justos, que somos santos, que somos perfectos, por la palabra la cual dice, en esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Y el versículo 17 que dice, no, Hebreos 10, y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Siempre recordando y avanzando, ¿no?, con la promesa de Dios, podemos fielmente seguir hacia Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual, unidos al sonido del arca de paz, alabamos tu amor. Buenas noches, hermanos, hermanas. 27 de noviembre, miércoles. ¿Cómo está pasando los días? 65 días para el encuentro mundial que vamos a tener en 2 meses, ¿sí? 2 meses y un poquito más. Realmente vuela el tiempo, ¿no? Esta noche también queremos saludar a los hermanos que están conectados por Facebook, por YouTube, también por Radio Jerusalén, y también saludar a aquellos hermanos del interior también que se conectan por este medio. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche, realmente agradecidos porque una vez más su voluntad se manifiesta en nuestro corazón para poder llegar a su casa y poder escuchar su palabra. Realmente nos ayuda bastante porque nosotros necesitamos siempre ese alimento espiritual, ese alimento de la palabra para este espíritu que vive en nosotros, Señor, que día a día nos hace caminar. La hora piadosa, la comunión a través de la oración, nos permite, Señor, cada mañana recibir ese alimento que con tranquilidad nos hace caminar durante toda la jornada. Estamos así agradecidos. Esta noche también este servicio de oración se lo entregamos a usted para que usted, de acuerdo siempre a su voluntad, pueda guiar mejor. Sabemos que está lloviendo, pero esto no es dificultad para que puedan llegar los hermanos. Sabemos que usted los va a traer, Señor. Están en camino, usted también pueda allanar el camino, Señor, de los hermanos que han decidido venir y tienen la necesidad de la palabra. Te damos gracias así. También te pedimos por los siervos, Pastor Andrés, Misionera Luz también, quienes este tiempo también han estado acompañando al Pastor Daniel, tanto aquí en La Paz como en Sucre, como también en Santa Cruz. Ahora ellos están aquí para guiarnos, para realmente escuchar también cómo se está avanzando en la preparación del campamento, del encuentro en Sucre. Realmente, Señor, usted está bendiciendo mucho a nuestro país. Los siervos también están trabajando fuertemente en Sucre. Nosotros podemos orar por ellos para que usted, Señor, pueda paliar toda dificultad, Señor. Nosotros que hemos asistido a bastantes campamentos, podemos ver que ninguno de ellos ha fracasado, sino usted, Señor, siempre ha cumplido con todo, Padre. Por eso te agradecemos, porque la visita de Pastor Oxopar va a traer mucha bendición, también trayendo la salvación para todo el país. Así, Padre, esta noche también te pedimos por aquellos que tienen situación de enfermedad, para que usted pueda trabajar, darles paz, tranquilidad en sus corazones, como también aquellos que tienen situación. Sabemos que a veces llega la situación, pero si nosotros miramos la dificultad, esa dificultad con nuestros ojos, vamos a sufrir. Nosotros debemos ver que es una gran bendición. Gracias te damos, Señor. Así en esta noche, agradecidos, oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien, hermanos, todos ya se han inscrito, ¿sí? ¿Sí? ¿Están inscritos ya para ir al encuentro mundial? Qué importante la decisión, ¿no? Son 560 bolivianos que se tiene que pagar ya hasta el día domingo, ¿no? Hasta el sábado, el domingo ya es primero, ¿no? Sí, el domingo ya... ¿Cuánto es el domingo? ¿Cuánto? Ya es 630, ¿no ve? Entonces, hasta el sábado podemos cancelar, ¿no? También pueden hacer transferencia, ¿sí? Aquellos que ahora, uy, mañana no voy a venir a la iglesia, tampoco el viernes, entonces pueden hacer transferencia. Entonces, es importante, así ya registrar nuestro nombre en la lista, ¿no? Para que podamos avanzar. Vamos a continuar esta noche, tenemos el programa preparado en este servicio de oración. Vamos a invitar a algún hermano o hermana que quiera dar testimonio. ¿Sí? Adelante, hermano Henry. Buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Quería compartir Segunda de Reyes, capítulo 7, el versículo 3. Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 3. Dice, ¿no? Había a la entrada de la puerta 4 hombres leprosos, los cuales dijeron el uno al otro, ¿para qué nos estamos aquí hasta que muramos? En este tiempo, ¿no? Bueno, el año pasado, anteaño pasado, esa era la promesa, ¿no? El Romanos 7:9, ¿no? Y bueno, hace mucho yo me veía muy, no puedo avanzar, no puedo hacer las cosas. A veces yo sentía cierto peso sobre cómo predicar, cómo llevar el evangelio, pero por gracia de Dios veo cómo Dios está trabajando, ¿no? En mi familia, en mi esposa, en mis hijos, mis sobrinos. Realmente es un tiempo muy bueno, ¿no? Aunque uno viera mucha situación, pero yo solamente puedo ver la mano de Dios, ¿no? Que Dios está formando a sus siervos para avanzar conforme a su evangelio, conforme a su voluntad. Hace 2 años era el campamento, ¿no? En Argentina, cuando dijeron, ¿no? En Argentina, en Buenos Aires, muy lejos, el pasaje, ¿cómo será, no? Pero mucho antes nosotros estábamos con mi esposa trabajando en el restaurante y solamente los dos nos ocupábamos, ¿no? Cuando había llegado el tiempo de ir, bueno, ya escuchábamos, ¿no? Ir hasta Argentina y escuchar la palabra. Sí, vamos a ir, vamos a ir, sí, vamos a ir, vamos a ir. A cada momento decíamos, vamos a ir. Pero en el momento que teníamos que realmente ir, ahí es, mi esposa estaba esperando, ¿no? A mi segunda hijita. Y era difícil, ¿no? ¿Cómo, qué va a pasar? El viaje, las náuseas, muy difícil, ¿qué vamos a hacer? Ya había cierta complicación, ¿no? En el pensamiento, en el corazón. ¿Cómo vamos a hacer para avanzar? Entonces, decíamos, ¿no? Ya estábamos planeando. Entonces, yo decía, no, yo me tengo que quedar con mi esposa, yo tengo que cuidarle, porque ella está esperando así. Y muchos, ¿no? Algunos animaban, ¿no? Va a viajar, va a viajar. Y no sabía qué decir. Al final, parece que también ese comentario llegó a mi esposa, ¿no? Me dijo, tú viaja, me dijo. Yo voy a viajar, pero tú necesitas cuidado, tú necesitas que alguien esté contigo, está también que está el Daniel, ¿no? El pequeñito, el mayor. Hay que cuidar, es un poco travieso, ¿cómo vamos a hacer? No, tú viaja, me dijo. Yo sabré cómo hacer, ¿no? Ya se va a quedar uno de su mamá, alguien le va a cuidar, así. Pensaba, ¿no? Cuando ya se estaba acercando de poco a poco el campamento, decíamos, no, ¿cómo vamos a hacer? Yo quiero viajar contigo. No, tú viaja, me decía. Ya había el dinero, ya me había inscrito. Cuando Justo ese día que era el campamento, dijimos, ¿no? Me acompañó hasta aquí, hasta la iglesia, ¿no? En vez de que yo le venga a acompañar, ella me acompañó, ¿no? Y vino aquí y ya las maletas todo preparado. Yo decía, ¿no? Me voy a ir allá, voy a estar triste, decía, ¿no? No, voy a estar en allá, voy a estar caminando por aquí, por allá, por una parte, ¿no? Pero otra parte también mi corazón quería ir con mi esposa. Aunque una parte libre, pero otra parte, ay, yo quiero que mi esposa esté ahí. Y como que Dios escuchó mi corazón, ¿no? Entonces cuando ingresamos, no venía todavía la flota, ya había pasado la hora. De repente vi a unas hermanas, ¿no? Mayores, ancianas, así. Su cabellito todo blanco, así, nuevitas también. ¿Ella va a viajar? Sí, sí, ella va a viajar. ¿Hasta Argentina? ¿Hasta Buenos Aires? Sí, ella va a viajar. Guau, así. Se asombró, ¿no? Luego de eso vio una familia, ¿no? Que estaban viajando igual con sus dos hijos. Un hijo mayor y una hija, un hijo, la hija mayor y el hijo menorcito, ¿no? La edad de Daniel, así, en ese tiempo. Ellos también van a viajar. Sí, van a viajar. Ah, y no será difícil, no será complicado. ¿Cómo será, no? En ese momento, mi esposa dijo, no, ya, viajaremos, sin pensarlo. Ya no había inscripción, ya no había campo en la flota, ya no había nada, ya no había esperanza. Pero así Dios trabajó, ¿no? Y pedimos, ¿no?, a la encargada de oficina en ese momento, queremos viajar, ¿cómo hacemos? No, ya no hay entrada, ya no hay inscripción, también no sé, ay, ¿qué vamos a hacer? Tampoco la ropa estaba listo, nada. Tuve que volar a la casa. Ya, no importa si nos inscriben o no, igual, voy a traer la ropa, traje la ropa de mi esposa, lo que pude encontrar. Como varón a veces no veo, ¿no? No sé lo que necesita, pero algo que estaba listo, ¿no? Trajimos, viajamos, y como ya no había ni espacio en la flota, entonces nos fuimos aparte. Cuando los hermanos habían viajado muy cómodamente, ¿no? Así con tele, con todo, nosotros un poco por última hora decidir, así difícil fue el viaje. Pero cuando nos volvimos a encontrar con los hermanos, otra vez muy hermoso, así, hasta Buenos Aires. Llegando allá, realmente el ambiente era muy bonito, interesante, aunque en frontera, ¿no? Nos quedamos un tiempo, pero ahí llegamos, ¿no? Y justo ese tiempo estaba invitado el rabí Jonah, ¿no? Y esa era mi curiosidad, ¿no? ¿Quiénes vendrán? ¿Quiénes escucharán la palabra? Cuando veíamos ahí a las personas, un señor, ¿no? Con su sotana todo negro, un cinto rojo, en su cabeza una cosa roja. ¿Quién es él? Decía. Y algunos le decían, ¿usted es rabí? Le decía. Sí, yo soy rabí, creo que decía. Ah, no, él será, yo decía, ¿no? Cuando realmente llegó el rabí, ¿no? Y muchos miraron, lo observaron, ¿no? Con su edecán estaba, y él saludando así a un lugar, su costumbre, ¿no? Realmente la iglesia llegó por la palabra de Dios a tantos lugares, ¿no? Hoy en día, que incluso ese señor, ese rabí, uno de los principales, escuchó la palabra y consideró a Pastor Oxopar como un amigo, ¿no? Yo realmente ese día me quedé asombrado. Y tanto así también, aunque mi hijito era travieso, caminaba por aquí, por allá. A él le gustaba una canción, ¿no? Estrellita, ¿dónde estás? Así, ¿no? Esa canción le gustaba. Y siempre la escuchaba en la casa, la escuchaba en un lugar, y el coro tocó esa canción, ¿no? No cantaron, pero tocaron instrumental. Hasta para mi hijo prepararon así. Me sentí tan feliz ese tiempo. Por eso, ¿no, hermanos? Este tiempo que es del campamento, aprovechemos, ¿no? Llevando, invitando a muchos jóvenes, personas. No importa el costo, no importa cómo les llevemos. Solo ir allá, disfrutar de lo que Dios tiene para nosotros, gozando en la palabra, gozándonos, estando unidos, porque cuán hermoso es, ¿no?, que los hermanos estén unidos juntos. escuchando la palabra, avanzando por el Evangelio. Por eso este último versículo, ¿no? Igual en Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 9. Luego se dijeron el uno al otro, no estamos haciendo bien hoy, es día de buena nueva, y nosotros callamos. Y si esperamos hasta el amanecer, nos alcanzará nuestra maldad. Vamos pues ahora, entremos y demos las nuevas en casa del rey. Debemos dar las nuevas, las buenas nuevas a todos aquellos que realmente estén, Dios haya preparado para escuchar este camino y seguir en este evangelio, ¿no? Sí, gracias. Nosotros tenemos un corazón alegre, no por nuestro esfuerzo, sino porque escuchamos la palabra del Señor, que nos trae siempre esperanza. Sus promesas son justo para nosotros, ¿eh? A veces cuando yo escucho la palabra ahí atrás, Dios me está hablando, ¿no?, a mi corazón. Entonces hace que yo pueda meditar en esa palabra, ¿no? Realmente como pastor Daniel, este tiempo que nos ha estado compartiendo el Evangelio, decía algo bien cierto, ¿no? Dios nos ama hasta el fin, decía. Y es verdad, Dios nos ama hasta el fin. No es que nos ama un momento, después deja de amarnos, porque ese amor es celestial, ese amor es realmente algo muy precioso para nuestra vida. Pero también decía, si nosotros decimos que somos pobres, pobres vamos a ser, porque Dios tiene tantas cosas para nosotros. Y nosotros somos tan infieles, tan rebeldes, ¿no? No queremos escuchar la palabra del Señor. Por eso esta noche, hermanos, espero que ustedes abran su corazón hacia el Evangelio. Abriendo el corazón, realmente van a recibir gran bendición, ¿sí? Esta noche vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Nos va a interpretar dos alabanzas. Más cerca, oh Dios, de ti, y no hay amigo como Cristo. Realmente el coro, cuando escuchamos estas alabanzas, nos da paz, nos da tranquilidad, y nuestro corazón se abre a que desechando todo el pensamiento, todo lo que hay tapando ese corazón, puede fluir la palabra. Recibimos con un fuerte aplauso al coro Nueva Alegría. Buenas noches, hermanos. El segundo himno que vamos a interpretar es el número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, Amén, amén, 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 aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a él. gloria, Amén, amén, gloria, amén, amén, gloria, amén, amén, gloria, amén, amén, gloria, amén, amén. gloria, Amén, amén, aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. gloria, Amén, amén, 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 gloria. amén, amén, aleluya, alábenle. Saludo. Agradecemos al coro Nueva Alegría, hermanos. Realmente abre nuestro corazón. Nosotros tenemos que estar agradecidos a Dios por el servicio de oración, ¿sí? Así nosotros podemos dejar en las manos del Señor las necesidades de la iglesia, las necesidades para este encuentro mundial que va a haber en Sucre y también las necesidades personales, ¿sí? Por eso es importante la oración, importante que nosotros podamos agradecer y acercándonos por tener esa comunión con el Señor a través de la oración, podemos recibir gran bendición. Hermanos, vamos a pasar para ver un video, un video del, el video del lanzamiento del Encuentro Mundial en Sucre 2025. Adelante, hermano José Luis. Del mundo, es el mayor espacio para el intercambio juvenil. Las conferencias sobre la educación de la mentalidad, las presentaciones de la cultura internacional y las academias para el aprendizaje de diversos campos del conocimiento, entre otras actividades, han marcado una verdadera diferencia en la vida de los jóvenes, formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3.000 jóvenes y líderes juveniles, provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro, unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. Hoy abrimos nuestro corazón a algo muy importante, que es la palabra, que nos da fortaleza y hace que nosotros podamos avanzar. Esta noche vamos a invitar al pastor Andrés Lim, ministro de la Iglesia de la Misión Buenas Nuevas. Camisa X. Allin ch'isi kachun, kuna iskay kaq Samuelta 15 chijllayninta qhawarisun. Iskay kaq Samuelta uj chijllayninmantapacha ñawirisun. Kaypi mana tariqkuna kay ñawpaqpi qhawariyatinkichis. Iskay kaq Samuelta 15 uj chijllayninmantapacha ñawirisaq. Uj p'unchay Samuelqa Saulta nerqa: Chaymanta mana unayninmanchu Absalonqa maqanakupaj carretata wakicherqa, caballosta ima 50 runastawan wajyakorqa mayllamanpis rejtin ñawpaqenta purinankupaj. Tuta tutamanta jatarikuspa ñan kantuman rej chay llajta purejkunaman, hinatataj pillapis rejta mask'aj jamojtin ima ch'ajwajmantapis justiciata ruwananpaj. Chay runataqa wajyaspa tapoj ima llajtamantachus jamusqanta. Sichus chay runa Israelpaj ujnin kaj llajtamanta kasqanta nej chayqa, Absalonqa kay hinata nej: Cheqamanta quejakusqaykeqa cheqantaj, maychus kajtaj kasan, chaywanpis mana pipis reypaj churasqan hina cheqanta ruwaj kanchu, nispa. Nillajtaj: Imaynapichus ñuqata churawankuman kay jallp'apiqa kamachejnin kanaypaj, chaypacha ñuqaman jamuwankuman tukuy cheqa quejasniyoj kajkuna, ñuqataj cheqan justiciata ruwayman, nispa. Chay jawari pillapis k'umuykuspa ñawpakoj qayllaykojtenqa makinta jaywaspacha ojllaykoj much'aykojtaj. Chay hina Absalonqa ruwaj llajtaman yaykoj chhika israelitaswan reyta watukoj rejkunawan justiciata mask'aspa, jinamanta tukuy israelitaspa sonqonkuta suwarqa. Tawa wata pasasqanmantaña Absalonqa reyta nerqa: Reyniy, mañarikuyki Hebronpaj rejta saqenawaykita, Tata Diosman imatachus qosaj nisqayta junt'amunaypaj. Ñuqa kamacheqa Siriamanta Gesur llajtapiraj tiyakushaspa Tata Diosman nerqani: Sichus pay Jerusalenman kutichimuwanman chayqa, ñuqa payta yupaychasaj, nispa. Reyta kuticherqa: Rillay, allintataj risuchun, nispa. Chayrayku Absalonqa Hebronmanta riporqa. Chaypachallataj tukuy Israel ayllusman kachasta kacharqa, willachispataj puntuta waqajta uyarejkunata willanankupaj Hebrón llajtapi Absalón reypaj ajllasqa kasqanta. Chay jawari Jerusalenmanta 200 runasta pusakorqa, paykunalla allin yuyaywan rerqanku mana yachaspa imachus kasqanta. Ajinallatataj Absalonqa Gilo llajtaman wajyachimorqa Davidpaj umachajnin Ahitofelta Tata Diosman uywa wañuchisqa qholachinasta jaywashajtin paywan khuska kananpaj. Jinamanta reypaj contranpi oqharikorqa. Astawan wiñasarqa Absalón kutisqa kajkuna yapakusallarqapuni. Kaykama ñawirisunchis. Seminarioman yaykuspa ñuqayku ayunuta ruwayku, semana hunt'ata ñuqayku ayunayku. Qankunapis ayunankichischu? Gustasunkichischu ayunay? Ñuqaman mana ayunay gustawanchu, llarqhawan, ma aguantay atinichu. Uj semanata ayunaspa ayunaspa ñuqaykuqa ñawiriyku Bibliata. Ujnin kaj p'unchay allin kasan aguantay atini. Iskay p'unchayninpi manaña atinichu aguantayta. Chayrayku ñuqayku orayku mañakuyku Diosmanta. Seminarista ama desmayachun mayqen seminaristapis nispa. Uj desmayan chayqa ñuqaykuta salvawayku. Ñuqayku ayunaspa Bibliata ñawirinaykutaqa orayku Diosman. Imata mañakuyku? Desmayachiy mayqellantapis nispa. Usqhay desmayan chayqa kay tukukunqa nispa. Hinata ñuqayku munayku sirviyta Diosta, evangelio sirviyta, munayku kawsayta kay evangeliopaj. Hinapis astawan imata masaqwaykuchu? Evangelio contranpi imataq sayarin? Qankuna yachankichischu mayqenchus kay kasqanta? Diospaj contranpi sayarin, mayqenta masaqwaykuchu yachankichischu qankuna chayta? Kay, kay aychay, ñuqa, kay runa, masaqenchu. Señorninchista qhatinanchispaj ñawpaqta parlan. T'aqakunay tiyan ñuqamanta. Mana t'akakuni ñuqamanta chay ma atikunchu Señor sirviyta. Señorta qhatispa imata munan kay aycha? Munan kawsayta aychanpaj, imantachus parlanchik yaykunchis uj semana hunt'a ayunuman yaykuyku Bibliata ñawirispa kay aychaman ñak'ariy chayamun llarqhawan chiqapunchari ma aguantay atinichu kay aychata. Sasa mana atikunchu ñuqanchispi salvación hap'iytawan piqpatataq mana agradecimiento kanchu? Tukuy kawsayninchista hich'ay munanchis, sirviy munanchis, Diosman hayway munanchis. Tukuy tukuypata kay sunqu karqa. Uj p'unchay uyarispa kay evangeliota, kay evangelio salvación quwanchis. Hinapis purispa iglesiawan kay evangeliopi sirvinapaj Señorta, Señor wañun ñuqanchis niqta. Kay aycha mana saqiwanchischu, mana thaskiy, mana ñawpaqman saqiwanchischu riyta, mana munanchu sirviyta kay evangeliota. Kay aychaqa ñuqanchis kanchis. Qankunapis imaynata kay qhawarinkichis? Ujnin kaq qankunamanta kay evangelio sirviy munan, ujnin kaqri munan aychanpaq kawsayta. Kay aychaqa mana saqiwanchischu, matikunchu. Chayrayku decidinanchis tiyan sirvisaj kay evangeliota o kay aychatachu sirvisaj. Chay iskay ñanpi evangeliopaj tiyasaj, mana kay aychaypaj tiyasaj, ñuqapaj. Hinamanta mana atikunchu nima ruwayta. Chiqapunchari wawqimasis? Uj kuti hamp'atumanta parlarqa, uj pastor parlarqa hamp'atumanta, ranamanta, Franciaman viajaspa, Franciaman rispa, allin kaq restaurantepi allin kaq mikhuy hamp'atu karqa, rana nisqa. Chaypi imaynata wayk'unku? Mankapi. Mankapi yakuta q'unchinku nin, q'uñichispa chayman chay uchikan q'uñiriqtin chayman hamp'atuta churaykunku ranata. Chay ranata churaykuspa chayman chay temperatura chay yaku q'uñisitu kasan, gustan chay yakuqa. Pay imata ruwan? Kayqa paraíso hina nispa. Ni qhasa, ni q'uñi. Chaypi payqa winkurispa, pitaq chaypi winkurisan? Chay rana chaypi aysarikusan. Manka ukhupi kasan kanpis. Pastor hinata sumaq parlaq, payqa Franciaman risqa, astawan allinkaq mikhuy chaynin, ma creeyatinichu. Hinata payqa nirqa, chayman chay rana yaykun chay mankaman, payqa chaypi sumaq aysarikusharqa, hinamanta pisimanta pisi yaku q'uñirin, chay manka q'uñirin, mana pay sientenapaq pisimanta pisi q'uñirin, pisimanta pisi yaku astawan q'uñirin. Chay ranaqa mana cuenta qukuspa cuerponqa aysakun. Imaraykutaq hina cuerpo aysakun nispa. Chanta manka ukhupi payqa cruz hina aysasqa kasan. Hina paypi chayasqa rikhurin. Mana cuenta qukunchu pero chaypi chayasqa rikhurin. Chaymanta tenedorwan khuchuspa, mikhuspa, chayta mikhuyta mikhusqanku. Misk'inin chay platoqa. Mana ñuqa Franciaman rinichu, pero hinata pastor nirqa. Kikillantataq supaypis nin. Mana cuenta qunkuchischu pisimanta pisi kawsayninchista hinata llank'an. Imaynata llank'an? Mana sientekunchu imapis. Chanta imaynata tukun? Chayasqa rikhurinchis. Supaypaq apaykachanan hina. Chanta supay t'unan kawsayninchista. Hermanos iglesiamanta kanku kanpis cristianos. Ñuqa qhawani. Wakin wawqi masi salvación hap'isqankumantapacha hamun, chayamun ashkha agradecimiento paykunaman, cultusman hamunku, hinata qayllaykunku, sunqunpis manchay kichasqa. Dios imaynata chay sunquta qurqari? Tiempo pasaqtin chay wawqi masipis pisimanta pisi cambian. Chayqa qhawakuyatin. Chay hermano mana reparakunchu kanpis, ñawpaqta kay ñawpaq filapi chukusqa kasan. Sumaqta t'ukurispa uyarin. Chantari? Iskaykaq filapi, chanta kinsakaq filapi, chanta tawakaq filapi, chanta son qhipapi, chanta manaña hamunchu. Chiqapunchari, qankuna yachankichis chayta, qankuna yachankichis kayta. Qallariyninpi sunqun kichasqa, pisimanta pisi karunchakun. Mana watuykachanchu, t'ukullan, diaconollata watuykachan, guía zonamanta watuykachan, chanta wawqi masinta, nitaq chantaqa sapan deciden ripun, hinata puriykachan. Salvación taripaytawan. Mana cuenta qukunchu. Imantachus parlanchis, supayqa libre puraj uya wawqi masikuna ch'isi ñawirinchis Absalonmanta. Absalonqa supaypaq llanthun, pay imaynata llank'arqa, imaynata ch'awkiyarqa, chanta kawsayninta t'unan. Kikillantataq supay iglesia ukhupi, kawsayninchis ukhupipis, mana cuenta qukuspa, ma yachaqakunchu, pisimanta pisi ch'awkiyaspa, imaynatataq kawsayninchista t'unan, karunchachiwanchis Diosmanta, imaynatachus parlanchis, chay ranaqa mankapi kasaspa ma sientekunchu. Chay yakuqa q'uñi kasan, ni qhasa ni q'uñi, allin yaku kasan. Kikillantataq chay ratupi sunqunchispi kikillantataq llank'an. Allin kaspa hinan, hina parlawanchis. Ñuqanchis kayta uyarispa, cuerponchis aychanchis imayna kasan, cruz hina. Hina qhipakun, mikhunapi tukun. Coreapi tiyan estaciones, chayta nispa, tawa estaciones tiyan, astawan kaq otoño, otoño estación, chanta primavera, manchay k'acha chay kasan. Chay tawa estacionespi astawan mana allin kaq kasan, invierno, chirimita y verano. Chay tawa estacionesta qhawarispa Ima estacionpitaq runa astawan wañun? Qankuna yachankichischu? Invierno killa, verano, inviernopi veranopi hina t'ukurinkichik, pero wist'unpi kasan ma hinachu. Ñuqa huk tiempota llank'ani wañuqtinku funerariapi ñuqa funerariapi llank'arqani. Ñuqa llank'anay karqa autos qhawana busesta qhawaq kani, chaypi cajonesta apaykunku chanta p'ampamunku. Ñuqa autosta qhawaq kani. Ima estacionpitaq astawan autos lluqsin, astawan wañunkuy, cajonesta apaspa. Mayqin kashan kay estación? Otoño, primaverapi ima. Kay estacionespi astawan autos lluqsiykachan. Wañusqasta apaykachaspa, watuykachaspa imaraykutaq kay estacionespi astawan wañunku? Invierno killa chayamushan ima invierno chiri chiri tiempo chayamusay runa wakichikunkuy, runas chayta yachankuña. Chiri q'uñi paykuna wakichikunkuña pisimanta pisi. Otoño, primavera tiempopitaq manchay k'acha kashan tiempoqa. Mana wakichinkuchu paykunaqa. Kikillantataq wawqi masis supaypis qallariyninmantapacha iglesiamanta karunchachiwanchis. Chantapis iglesia contranpi supaypis sumaq yachayniyuq pisimanta pisi llank'an. Mana cuenta qukuspa imaynamanta? Qanqa kawsay kawsayniykipaq. Allinta tiyaspa imayna kawsayninchis kanqa ñuqanchispaq? Kawsayniy manchay k'acha iglesiapi tiyan eventos hayk'aqkama hina tiyasaq nin. Hayk'aqta tiyasaq kawsayniyta? Iglesiata qhatispa mana hayk'aq disfrutasaqchu hina t'ukurin. Ofrendallatapuni mañanku hayk'aqtaq chayta ñuqapay kachasaq? Makintachu ch'unqasan? Allinta mikhunkanpis. Aychanman tiyaspa mana cuenta qukuspa maypi kasan? Supaypaq ladunpiña kasan. Supay ch'awkiyan hinamanta chay ranata hina. Kayqa paraíso nispa. Qankunapis imayna kawsayta kawsay munankichis? Salvación hap'iytawan mana ima k'acha kawsaytachu munankichis tiyayta? Mayqinta munankichis? Iglesiaman hamuspa tiyan tukuy imaymana áreas, domingo wakin wawqimas ninku mikhunata zonas niqta wakichina tiyan. Wakinkuna hamuspa organizanku chanta hina thaskirisanku chanta sirvispa wakin zonasri ma munankuchu, mana kanchu zonaypi mana kanchu ma uyarikunkuchu kanpis huk iskay wawqi masislla tiyan chanta ma munankuchu ruwayta. Iglesiapi ñuqanchisqa imasta ruwaspa Wakin wawqimas hamunku mana participallankuchu. Imaniyta munan eventoman yaykuy? Dueñopis kanman hina chaymanta. Dueñopis kayman hina tiempoyta churaspa qullqiyta materialesniyta. Wakinkuna imata kay munanku? Invitados hinalla. Invitado hamuqtin sumaqta paykuna hap'inku, uyarinku. Pero mana invitado kaspiri, eventomanta kaspa ujinataq. Qhawanan tiyan, waqyanan tiyan, organizanan tiyan, chaqapunchari? Qankuna imaynata tiyay munankichis iglesia ukhupi wawqi masis? Invitadollachu kay munankichis? O dueñochu kayta munankichis? Imaniyta munan dueño? Dueñoqa iglesiamanta dueño kay. Kay evangeliomanta dueño. Chaypi ujinamanta llank'ay atinkichis. Chanta resultadonpis ujina. Supaypis llank'allanqataq mana dueño kanaykichispaq. Chay hatun obra evangeliomanta. Invitado hinallata, pasajero hinallata kanaykichista. Supay imanata ch'awkiyan? Qampaq tiyay, qampaq kawsay allinmanta nispa. Wawqi masi iglesiaman hamunku kanpis palabrata uyarinku, mana munankuchu hich'ayta, mana paykuna eventoman yaykuy mana kayta munankuchu. Kaypi imata parlashanchis? San Juan librota ñawirispa isq'un t'aqapi Jesucristo uj ciegowan tinkusqa, nacikusqanmanta pacha ciego kasqa payqa, y kamachisnintaq waturqanku payta, pitaq huchachakun nispa waturqanku. Tatankuchu, paychu? Chay ciego nacimientomanta huchallikun nispa. Jesucristota watuspa imayna Jesucristo kutichirqa? Mana tatanchu, mana mamanchu, mana chayqa chay ciego. Imaraykutaq kay karqari? Qhawachikunanpaq Diospaq obranta qhawanqa. Ñuqanchispis ñawisninchis ujinataq ñuqanchis iglesia ukhupi salvación hap'iytawan ñuqanchis tukuy imaymana llakikunaswan ch'ampaswan tinkunchis iglesiapi chantapis evangelio ñawpaqinpi chaymantapacha ñuqanchispis decidinchis ñuqa kayman yaykusaq kay ch'ampasman wastawan allin mayqanta kasan waq ladoman riy allin tiyay chayrayku necesitan decidita. Qankuna imaynata decidinkichis? Imaynata decidinkichis qankuna? Allin kaq ñanta buscankichis, astawan astawan jasa ñanta mask'ankichis. Bibliapi tiyan iskay ñan. K'ullku ñan y ancho. Mayqin ñantataq purisankichis? Ancho ima niyta munan? Allin kaq, fácil. Tukuy imapi fracasan, wañun. Dios Biblianejta apaykachawanchis k'ullku ñannejta. Ima niyta munan k'ullku ñan? Mana puriyatinchichu. Mana chaytaqa jasatachu puri, mana sasatachu purinchis. Qankuna mayqin ñanta purisankichis? Mayqin ñanta qankuna purinkichis? Tukuyni imaynatataq tukuchankichis chayta qhawanaykichis tiyan wawqi masis. Dios niwarqanchis ñuqanchista Runasta qhawaspa mayqen ñanta purinku runas? Qankuna allin kawsayta tiyay munankichis. Hinapis Dios churan obranta mayman churan? Chay ciego nacimientomanta pacha tal vez mana atikunchu runa mamunanchu Bibliapi nin qhawarikunanpaj Diospaj ruwaynin. Chayrayku kunanmanta pacha qankuna decidiy munankichis chayqa uyarishankichischu allinta decidinaykichispaj ima situacionpis chayamun decisiones decidina mayqen ñanta decidinaykichis tiyan wawqi masis mayqen ñanta decidinaykichis tiyan chay k'ullku ñanta mana atikuq ñanninta ñuqapis kaypi organizaspa mana carguyuq munan uj iskay carguyuq kanku kinsa carguyuq kinsa cargayuq uj cargunta uj hina kinsa carguyuq chayri uj cargun kan chayqa comparaspa mayqenta astawan jasa wawqi masis uj carguyuq kay chayrayku kuraqninmanta ma munankuchu hinata ninku ñuqa uj kuti llank'arqani staff areapi televisionta qhawaspa chaypi luces lluqsin chay lucesqa k'anchan qhawakun chay qhawakunanpaj chay lucesqa yanapan imata yanapan churanan tiyan escenariopi q'osñista qankuna riqsinkichik q'osñita chay larwasanmanpis nina hina chay q'osñi ñiqta luces lluqsin chay chay efecton kasan q'osñiqta qallariyninpi misionpi ñuqayku mana yacharqaykuchu ñuqaypaqta areayqa karqa q'osñichiy ñuqa ñuqa tanqanay tiyan q'osñiyta tiyan uj máquina sapallan q'osñita chuqan chayqa mana kallpawanchu chuqan escenarioman chay hatun junt'anan tiyan escenariopi chayrayku encargada lucesmanta mana qhawakunchu Andrés mana qhawakunchu Andrés imata ruwashanki ñuqa llank'ashani kallparikusani haqaypi escenariopi mana trabajoykita qhawanichu ma luces qhawakunchu nispa chayrayku q'osñi junt'anan tiyan chay maquinaqa barato mana kallpawanchu chuqan chay escenariota junt'achinanpaq q'osñi imata ruwanan tiyan chay maquinata apaspa ñuqa correykachanay tiyan escenariopi ñuqa correykachanay tiyan chaypi Andrés pisilla llank'asan hinata ninku ñuqayku mana yacharqaykuchu televisión presentacionespi imaynata ruwanku ujmi máquina churanku chayqa $2000 cuestashan chay máquina uj q'osñita ñut'u ñuqayku maquinaykuqa $100 ahorray munarqayku chayrayku q'osñiyku qankuna campopi qhawankichischu llant'awan qhaspa chay q'osñi lluqsisqanta Andrés escenario hina ruphaykusan nispa mana chay q'osñita tanqasani nispa hina watuwanku ñuqataqa ima kashan nispa chay máquina barato karqa maña ñuqayku chayta yacharqaykuchu chayrayku ñuqa purini tukuy escenariopi chay q'osñi mana junt'ay atinchu chanta imata ruwanku ah ñuqa ventilani wayrachini cartoneswan tukuymawan ni hina hinapipis junt'achiy atinichu q'osñitaqa chayrayku maquinamanta kasan imaynatachus q'osñi lluqsin allin máquina chayqa rato junt'arpachin q'osñita ñuqa ayqey munarqani ma atikunchu nispa presidentepis hamuchun mana ñuqa junt'achiy atinichu q'osñita supermanpis hamuchun mana junt'achiy atinqachu nispa. Ñuqa limitayman chayarqani, ñuqa ayqey munarqani, mana pipis kayta ruway atinchu, matikunchu, jefeymantachus munan hina ma ruway atinchu, ñuqa ayqey munarqani. Limitayman chayani, uyaypis yana kasarqa, chantapis sapay mask'asarqani uj ocasionta ayqinaypaq, mana hayk'a chay llank'anaman yachay munaniñachu. Hinapi mask'aspa directora Coro Graciamanta chaypi purisarqa ñuqata qhawawarqa. Uyayta qhawaspa ujina kasarqa, imata hap'in kay Andrés nispa. Payqa peligroso nispa t'ukurirqa. Chanta waqyawarqa maqt'a hamuy nispa, ima areapi kasanki? Ah, ñuqa q'uñichini. Imata ruwanki? Hunt'achini. Mana atikunchu nispa, hina ñuqa sunquy kicharqani. Supermanpis hamuchun mana hunt'achiy atinqachu, matikunchu nispa nirqani. Sasa, ma munanichu nispa nirqani. Chanta pay pay ñuqata uyariwaspa compartiwarqa. Ah, hermano Andrés kayqa mana hasachu, pero kayqa allin qanpaq. Imayna kay allin kanmanri nispa. Mana allin hunt'achin chayqa ñuqata k'amiwanku toki tokiwan. Imata ruwasanki opa nispa, chay tukuy imata mana imapaq sirvinkichu, ripuy. Entonces hamuy qanqa kay ruway, hinata ñuqa niy munarqani. Imaynatataq hina jefeyta parlaymanri? Kaykamaña kasarqa ñuqa parlay munarqani, hina uquykuytawan wataqmanta runi. Qan hamuy ruwaya nispa niyta munarqani. Chanta directora ñuqata parlawarqa, qanpaq kayqa sumaq nispa niwarqa. Imataq kay allin kanman ñuqapaqri? Hinata pay niwaq. Ari wawqi masi Andrés, ñuqa directora Coro Graciamanta kani, chantapis alumna universitaria universidadmanta kani, Rusia takiq wasimanta, chanta directora colegio musicamanta kani, chantapis mama kani wawamanta, chay cargosnayqa. Hinata askha imasta ñuqata parlasawarqa, mana ñuqa directoramanta yacharqanichu, mana yacharqanichu Rusiapi estudiasqanta uj universidadpi, chantapis uj colegiota pay dirigisarqa takiq wasimanta, chantapis waway tiyan mama kani. Tukuy ima cargosniyta ñuqata parlasawarqa, imaynata qan chayta qhawanki nispa watuwarqa. Imaynata pay tukuy chayta ruwanri? Mana kayqa hasachu. Chay ñuqata askha yanapawan nispa nirqa. Chay Diosta mask'achiwan, hinamanta Diospa gracianta taripay atini. Tukuy imata ruway atinki Andrés. Hinata parlaspa, mana atikuspa hinanchu kanpis, pero qanpaq kay k'acha nispa niwarqa. Ñuqa mask'aq kani imaraykutaq iglesianchispi mana rantinchu chay $2000 wan kay equipota sapan chayqa hunt'achinqa. Hayk'aqkamataq ñuqa tukuy escenariopi puriykachasaq, hayk'aqkamataq ñuqa wayrachisaq. Hinata ñuqaqa manchayta phiñakuq kani. Imarayku hina ñuqanchis waqcha hina tiyanchis. Nichu uj máquina rantiyachinchisman chayqa hunt'achinman, k'anchaywan k'achitu qhawakunqa. Imaraykuma hina ruwanchischu? Chanta tiempo pasaqtin ñuqa recién cuenta qukuq kani. Ah, chayniqta pikunachus llank'anku chay escenario ukhupi, ñuqa yachiy atini tukuy imata ima dificultadninchus tiyan, imatachus ruwana tiyan, tukuy chayta yachani. Chay escenario ukhumanta imachus kananta. Chaqapunichari? Chay proceso niqta chayqa necesario uj jefe kanan. Dios guiasan ñuqapaq, ñuqa ima kanay tiyan? Líder kanaypaq, líder chay área staffmanta diriginaypaq. Uj jefe imata ruwan? Ima problema kan chaypis solucionanchu manachu? Allin yachin. Mana jefe kashan chayqa, ma imatapis ruway atinchu, mana jefechu payqa. Chanta ñuqa chayta entiendey atirqani. Dios llank'asan kawsayniypi. Dios munan apaykachayta chiqapunchari wawqi masi? Chay área staff ukhupi chiqatapuni mana ñuqa tukuy ima yachanichu, chaypi tiyan uj parte, chay atini dirigiyta sapa kuti misión Pastor Oxupar viajan tukuy lado suyusman y ñuqa paywan khuska riq kani. Tukuynejman pastorwan coro graciawan presentacionesman ñuqapis paykunawan khuska kaq kani. Ima áreapi kasarqani? Q'usñichik kani. Mayqan karqa chayri? Ñuqa profesional kani q'usñichispa. Astawan allin tukuymanta kani misionmanta. Iluminación y q'usñi. Chaypi entiendey atirqani chiqatapuni a necesario kayqa. Si chaymantachus ayqiyman karqa chayqa atiymanchu karqa hap'iqayta? Wawqi masispaq sunqunta entiendey atiymanchu karqa? Manachari. Chaypi uyarispa testimonionta directora coro graciaqta ah chay directoraqa ñuqa t'ukuriq kani k'acha p'achallisqa sumaq p'achallisqa kasan dirigente directora coro graciamanta hina ñuqa payta qhawaq kani. Payqa ma hinachu karqa tu ashkha carguyuq karqa directoraqa diriginan tiyan Rusiapi kasaspa Rusiapi coordinasan colegiopi viajaspa askhata tukuy chayta payqa organizan. Payqa líder chiqapunchari wawqi masis chanta mayqin ch'ampapis lluqsin payqa direccionan allinyachin. Dios hinata guian yachachin directorata. Mana payqa tituluyuqllachu arí wawqi masis chayta uyarispa kikillantataq Dios guiasan kawsayniyta. Y ñuqa chanta atirqani entiendeyta chayrayku ñuqa llank'ay atini. Kay maquinata hina apaykachashanipuni. Uj tiempo pasqamanta ñuqayku rantiyku waj maquinata. Astawan ashkha qullqiwan rantiyku chay maquinaqa sapan kunan hunt'achin. Chay tukuy llank'ana escenariomanta ñuqa yachaqayatarqani. Kunan ch'isi ñawirinchis iskay kaq Samuel librota chayman yaykullasuntaq wataqmanta. Kaypi ñawirisun 15 t'aqanpi uj chikllani ñawirisun. Kaypi ñawirispa chaymanta mana unayninmanchu Absalonqa maqanakunapaq carretata wakichirqa caballosta ima 50 runastawan waqyakurqa mayllamanpis riqtin ñawpaqinta purinankupaq. Kay uj chikllanipi imata nisawanchik wawqi masis Absalón Absalonmanta Absalón imata ruwasarqa? Kaypi qillqasqa kasan. Absalón imata ruwasarqa? Payqa carretasta wakichirqa caballosta ima 50 runastawan waqyakurqa mayllamanpis riqtin ñawpaqinta purinanpaq. Imarayku Absalón hinata wakichisarqa? 50 runasta paypaq ñawpaqinta purinanpaq? Payqa wakichisan paypaq, pay rey Israelmanta kayta munarqa. Tatanta urqhuspa, tatan Davidta urqhuspa paypaq wakichisarqa. Paypaq wakichisarqa carretasta, caballosta y 50 runastawan ñawpaqinta purinankupaq. Pay rey kay munarqa Israelmanta, tatanpaq contranpi kasarqa, chayta pay wakichisarqa. Iskay chiklaynipi ñawirispa tuta tutamanta hatarikuspa Absalonqa ñan kantuman riq. Imaraykutaq pay tutamanta hatarikuq? Absalón imarayku tutamanta hatarikuq? Tuta tutamanta imarayku hatarikuq pay? Paypaq. Mayqintaq propositon karqa? Paypata propositon karqa chiqapunchari? Tuta tutamanta hatarikuspa ñan kantuman riq. Chay llaqta punkunejman hinataq pillapis reyta mask'aq hamuqtin ima ch'aqwamantapis justiciata ruwanapaq. Chay runataqa waqyaspa tapuq ima llaqtamantachus hamusqanta. Niraq rey Davidpaqman chayasaqtinku payqa ñanpi sut'ayta chaypi sayaq chanta mayqin runapis Israelmanta chayasaqtin rey Davidpaqman juiciota hap'inanpaq ima maqanakunamantapis juiciota hap'inanpaq rey David atinanpaq guiayta paykunata ñuqanchista guianawanchispaq chiqamunchari pay chaypi sayaykurqa punkupi mayqin runapis hamuqtin chaypaq imata pay ruwan? Mayqen llaqtamantataq kanki nispa watuq. Imarayku pay watuqri? Imaraykutaq watun? Kaypi nisan. Ima llaqtamantachus hamusqanta payqa tapuq. Sichus chay runa Israelpaj Sichus chay runa Israelpaj ujnin kaj llaqtamanta kasqanta nej. Kinsa chijnipi. Absalonqa kay hinata nej. Cheqamanta quejakusqaykiqa cheqantaq, maychus kaqtaq kashan. Chaywanpis mana pipis reypaj churasqan hina cheqanta ruwaj kanchu nispa. Kay imata nisan? Tukuy ima nisqaykiqa sumaj. Razonniyki tiyan nispa. Imarayku pay hinata parlasharqa? Imarayku Absalón hina parlaj? Imaraykutaq hinamanta Absalón parlaj? Tukuy ima nisqayki kunan chay pleitoyki allin, palabrayki allin, tiyan razonniyki. Chantapis mana kanchu pipis uyarisunanqa reypaj churasqan hina, cheqanta ruwaj kanchu nispa. Manataq saqenchu pitapis nirqa. Entiende atinki kunan tutay kay Absalón? Imaraykutaq Absalón hina parlarqa? Ah, paypaj. Paypata tiyan uj propósito. Mayqentaq propósiton kasan Absalonpata? Tatanta wañuchispa payqa rey kayta munarqa Israelmanta. Tukuy chayta payqa ruwasarqa paypaj. Hinapis israelitasqa chayta yachankuchu manachu? Mana yachankuchu. Paykuna imata qhawanku? Absalón k'acha kasqanta. Rey ocupasqa kasan, chantapis mana saqenchu pitapis ñuqata atiendenawanpaq uyarinawanpaq. Absalón chayta nisan. Chanta payqa uyarin, k'acha nisqaykiqa cheqan, chanta razonniyki tiyan hina parlasan. Cheqapuni chari? Entiende atinkichikchu kayta? Imaraykutaq Absalón hinata parlarqa? Tawa chijllanipi. Nillaqtaq imaynapichus ñuqata churawankuman kay hallp'a chejpaj kamachiqnin kanaypaq, chaypacha ñuqaman hamuwankuman tukuy cheqa quejasniyuq kaqkuna, ñuqataq cheqan justiciata ruwayman nispa. Absalón imata ruwasan? Kunan payqa apaykachashan guiayta munasan. Imaynamanta Absalón guiasan Israel llaqtakunata? Payqa guiasan, uyarisan israelitakunata allin nispa. Israelitakuna allin, gracias Absalón nispa, pero tukuy Absalón tukuy imata imapaj ruwarqa? Israelitaspajchu chayta allin ruway pay munaj? Paypaj. Paypaj payqa guiasan. Entiende atinkichikchu kayta wawqimasis? Uyariychis allinta. Confundikunkichikchu uyarispa, ma allin uyarinkichis. Puñuy uyarinkichis chay waj imata uyarishankichis ma parlankichikchu. Chayrayku necesitankichis uyariyta allinta. Aparentemente pay direccionasan kay israelitaspaj yanapasan paykunata yanapaspa hinan. Hinapis tukuy paypaj guiasqan Absalonpaj apaykachasqa paypaj kasan. Cheqapuni chari kunan ñawirillasunta phisqa chijllayninta. Chay hawari pillapis k'umuykuspa napaykuq qayllaykuqtinqa makinta haywaq pacha, uqllaykuqtaq much'aykuqtaq. Imata pay ruwasan? K'umuykun. Ah, pachi Absalón Davidpaj príncipen nispa. Rey ocupasqa kashan kanpis, chanta rey nitaq waj encargo saqenchu. Qanqa atiendesawanki allinta, guiasawanki allinta, pachi nispa. Hina napaykuy munan. Qonqorikuyta munan runaqa Absalonpaj ñawpaqenpi. Absalón imata ruwan chanta? Ama, ama, ama nispa. Imarayku hina pay ruwan? Payqa makinta aysarispa, mana, mana, saqellay, saqellay nispa. Chanta uqllaykun, much'aykun, hirata much'asan payqa. Israelitaskuna tukuy chayta Absalonmanta qhawaspa imaynata paykuna kasarqanku? Absalón saqrachu k'achachu? Ñuqapaqqa k'acha. Hinata paykuna qhawasarqanku. Chiqapunchari wawqi masi saqrachu Absalonqa? K'acha chiqapunchari. Pero tukukunankama kaypi qhawarisun. Suqta chijllayninta. Chay hinata Absalonqa ruwaq llaqtaman yaykuq chhika israelitaswan reyta watukuq riqkunawan justiciata mask'aspa hinamanta tukuy israelitaspaq sunqunkuta suwarqa. Kaypi tiyan huk palabra, suwarqa nin. Payqa suway, payqa suwa, payqa paypaq chayta ruwasarqa. Qanchis astawan pasarpasun. Chunka chijllayninpi. Chay pachallataq tukuy Israel aylluman kacharqa, kachasta kacharqa willachispa putututa waqaqta uyariqkunaman willanankupaq Hebrón llaqtapi Absalón reypaq aqllasqa kasqanta. Hinamanta payqa Israel runakunaqta sunqunta suwarqa. Chanta imata ruwasarqa pay? Payqa sayarin. Traicionan tatanta. Chanta nin kaypi chay pachallataq tukuy Israel ayllusman kasqanta kacharqa. Absalón Hebrón llaqtapi reypaq aqllasqa kasharqa. Chaypi qhaparisarqa nin. Hebronpi Absalón reinachu nispa chunka hukniyuqpi. Chay hawari Jerusalenmanta iskay pachaq runasta pusakurqa. Paykunaqa allin yuyaywan rirqanku. Hayk'aqtaq chayarqanku chay tantakuman? Iskay pachaq runas. Chanta imaynata paykuna ruwanku Absalonwan? Reynay Hebronpi hinata parlasanku paykuna. Paykunaqa allin yuyaywan rirqanku mana yachaspa imachus kasqanta. Paykuna ma yacharqankuchu. Mana yachaspa imata ruwasarqanku paykuna? Rey David contranpi kasarqanku. Kaypi imaynata ch'awkiyan Absalón, imaynata t'unan? Hinallatataq kawsayninchispipis hermanos. Paykuna ma yachankuchu imatachus ruwasanku kunan chayta. Mana yachaspa imata ruwanku? Reina Absalón Hebronpi ninku. Ima palabrata kashan chay? Rey David wañuchisun, Rey Davidta wañuchisun hina parlasanku. Qhatispa Absalonta pisimanta pisi k'acha kaspa hinan tukukuyninri wañuchinku Davidta. Chayta parlasan kaypi. Chanta Absalonqa reinanqa. Chunka iskayniyuq chijllayninpi. Ajinallatataq Absalonqa Gilo llaqtamanta waqyachimurqa Davidpaq umachaqnin Aitofelta Tata Diosman uywa wañuchisqa qhulachinasta haywasaqtin paywan khuska kananpaq. Hinamanta reypaq contranpi uqharikurqa astawan wiñasharqa Absalonwan kutispa kaqkunaqa yapakusallarqankupuni. Absalón rey Israelmanta kayta munarqa, chanta pay t'ukurisarqa tatanta wañuchiyta, chaypitaq pay chay trononpi chukuykuy munarqa. Chay sunqunpi karqa, chay munaynin karqa. Chayrayku payqa caballosta wakichin carretasta, chanta payqa sut'iyayta tuta tutamanta hatarikun, chanta punkupi sayan y llaqtakunamanta reypaqman riq kanku, paytaq ñawpaqta parlaq. Imaynata pay parlaq? Payqa k'acha paykunaman parlaq. Wawqi masis kaypi ñawirispa Absalón hinamanta payqa suwan runaspa sunqusninta. Imarayku payqa razonta qun, pero astawan parlarispa, astawan parlaspa chiqatapuni wawqi masis payqa ch'awkiyan, chanta desconfianzata churan. Mana Davidpaq sunqunta riqsinkuchu. Chanta imata ruwan? Desconfianza yaykun. Rey David mana tiempoyoj ocupasqa ma atiendesonqachu nispa chanta nitaj wakichinchu waj encargadota qan riy mana taripankichu nispa nitaj atiendesonqachu nispa. Entiende atinkichischu kaynejta, hermanos? Absalón imata ruwan? Imaynamanta pay suwan? Payqa mana tinkuchinchu, payqa rey Davidpa sonqonta pakan. Paykuna ma creey atinkuchu rey David ocupasqa kashan. Rey David ocupasqa kashan kanpis chayraykuchu ma atiendenqachu wawqi masis? Ñuqa watuykichis rey David nichu atiendenqa? Ocupasqa kashan kanpis nichu atiendenqa? Atiendenqa. Ujniqpi mask'arisun. Ujka Samuelta 16 chijllaynita qhawarisun. Kaypi niwanchis Saúl ujnin kaj rey Israelpata karqa. Chaypi ujnin kaj reyta Israelpi sayaricherqa Saulta. Saultaj Diosta qhesacharqa. Diospaj palabranta qhesachaspa payqa decidirqa paypaj kawsakunanta. Mana Diospaj rimayninta uyarerqachu astawan sonqon aysakuj munayninman. Chaypi Dios nerqa Saúl qhesachawan ñuqapis payta choqasaj nispa. Chanta mask'asaj waj reyta Israelpaj. Chayrayku Samuelta kachan. Samuel chayan. Chanta parlan Davidpaj tatanwan. Hayk'a wawasniyki kapusunki apamuy nispa. Ujnin kaj wawamanta iskay kaj kinsa kaj wawanmanta pasaspa kaypi qhawarisun 7 chijllayninpi. 6 chijllayninmanta pacha ñawirisaj. Chayamuqtinkutaj Samuelqa Eliabta rikuspa sonqonpi nerqa kaycha kanqa Tata Diospaj akllasqan reyqa nispa. Eliabqa pasarsarqa Dios kayta akllanqa pay unginqa rey Israelmanta kananpaj. Samuel qhawaspa ujnin kaj wawanta Eliabpata manchay k'acha payqa hatunkaray pay kanqa rey kanqa Israelmanta nispa payqa ungiyta munarqa. 7ninpi Tata Diostajri nerqa ama allin rikch'ayninta qhawaychu nitaj sayaynintapis. Paytaqa ñuqa qhesachani runaqa ñawisninpaj rikullasqanta qhawan ñuqatajri mana runa hinallachu qhawani mana chayqa sonqota qhawani nispa. Kuraj wawan mana, iskaynin kaj wawan mana, tukuy wawasnin pasarpanqaku menos David. 7 wawasnin pasarqa, Davidlla mana pasarqachu. Dios qhesacharqa tukuy paykunata. Astawan wawayki kanchu nispa waturqa. Allin kaj wawasnin pasarparqankuña, ujnin kaj wawan maypi kasarqa? Ovejasta michisarqa, payqa waynallaraj karqa. Pay hamunankama mana atinchischu akllayta nirqa. Ujnin kaj wawan tukukuynin mayqan karqa? David. Tata Dios Jehová payta qhawaspa pay nispa nirqa. Chanta ungirqa Davidta. 12 chijllaynin qhawarisun. Chanta Isaíqa payta wajyachimurqa chay waynaqa alajito jovero karqa. K'acha ñawisniyuqtaq allin rikch'ayniyuqtaq. Chanta Tata Diosqa nirqa Samuelta kayma chay akllasqayqa rey kananpaj aceitewan payta jawiykuy nispa. 12 ñawirinchis ñay kunan 15 ñawirisun. Qankuna ñawirichis wawqi masis? Khuska ñawirisun 1, 2, 3. Chay ratopacha Samuelqa wajramanta ruwasqa botella hap'ispa chay waynata jawiykurqa. Wayqisninpaj ñawpaqinkupi chay p'unchaymantapachataq Tata Diospaj Espiritunqa Davidman hamurqa. Chaymanta Samuelqa Rama llaqtaman kutipurqa. Jawiykuytawan imataq karqa Davidpaj kawsayninpi? Chaypi Diospaj Espiritun Davidman chayarqa. Saulpi kasarqa chay espíritu chanta Davidman ripun. Imanita kay munan? Davidpi kasan Diospaj sonqon. Diospaj espíritu Davidpi kasan. Tukuy runas yachay munanku Diospaj sonqonta pita mask'ananku tiyan? Piman chimpananku tiyan? Saulpajmanchu wajmanchu? Piman chimpananku tiyan? Davidman chimpananku tiyan. Cheqapuni chari? Hechos librota qhawarillasuntaq. Hechos librota qhawarisun. Davidta tarini Isaipaj churin, cheqa kaj runa sonqoyman hina. Pichus ruwanqa tukuy ima ñuqa munasqayta. Tukuy ima Dios munasqanta David nejta kaypi qhawachikun. Cheqapunchari wawqimasis mana wajchu Davidwan. Absalón imata ruwan? Ah, David mana tiempoyoj ma atienden. Nitaq waj encargadota saqerqachu qan atiendey nispa. Chanta Absalón suwarqa chay llaqtakunaj sonqonkuta. Chanta tukuy paykuna chanta maypitaq paykunata apaykachan Absalón? Absalón reinananpaj Absalón rey David contranpi sayarin tukuy paykunata t'unaspa. Hermanos, chay Absalón pitaq kasan? Pastor Andréschu? Pitaq kasan chay Absalón? Qhawarisun allintachu yachaqankichis manachu chayta. Absalón pitaq kasan? Supay. Israelitas hamunku rey Davidpajman pikuna kasanku? Ñuqanchis. Ñuqanchispata tiyan pleitonchis ma allin yachayatinchischu. Kay tiyan, haqay tiyan, tukuy imaymana tiyan situaciones kawsayninchispi. Chayrayku tinkunanchis tiyan reywan. Diospaj sonqon paypata tiyan. Paywan tinkunaykichis tiyan. Pero supay imatataq nin? Ama riychu, ama riychu. Chayta supayqa parlanqa. Mana necesitakunchu kaykunatapis consultanaykichis tiyan. Ama riychu. Hinata parlan, tukuy imaymanamanta parlasan. Tukuy imaymanamanta parlasan. Mayqinta kay kasan? Qampata tiyan razonniyki, tiyan palabrayki, justa kanki, k'acha kanki, tukuy imata t'ukusqaykichista, supay imata ninqa? Razonniyki tiyan, hina ruway, ama riychu, ama qayllaykuychu, ma tiempoyuq kasan k'amisonqa. Tukuy imaynamanta razonnin qusunkichis. Chanta ma tinkunkichischu. Absalón hap'isonqachis. Hermanos, kawsayninchispipis kikillantataq supayqa hinata parlawanchis sapa ujninchisman. Chay ratupi kunanpis parlasallawanchistaq. Parlasasunkichishchu? Sienteyatinkichishchu parlasusqanta? Kunanpis parlasan. Ah, kay kikillantata watamanta pastor kayta parlasallantaq uyarispa. Ñawpaqta ma uyarinichu? Ñawpaqta nichu cambiarqanki? Kunanpis tukuy imaymanamanta hermanos kunanpis parlasallantaq supayqa ch'awkiyasunkichis. Hinapi supaypaj instrumenton kaspa chanta t'unan chay Absalón. Uj chislaytawan mask'arisun chanta tukusun. Iskay kaq Corintios librota qhawarisun tawa t'aqapi. Iskay kaq Corintios tawa t'aqapi qanchis chislayninta. Khuska ñawiriyatinchikchu? Tukuy kallpawan ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Chaywanpis kay qhapaj kayninqa tiyapuwanku t'uru vasospi. Tukuy rikunankupaj chay may sumaj ateyqa Diosmanta jamusqanta, manataj ñoqaykumantachu. Imaynata Dios ñoqaman t'una jallp'amanta ruwanchis chay t'uru vasota jina. Ima situacionpis chayamun ñoqanchis manchachikunchis ayqey munanchis. Qankunapis ñoqapis tukuy ñoqanchis kikillantataq chay t'uru vaso jina kanchis. Chay t'uru vasopi ima kasan? Ima tiyan? Chaypi tiyapuwanchis sumaj ateyqa Diosmanta jamusqanta. Chaywanpis kay qhapaj kaynenqa tiyapuwayku t'uru vasospi tukuy rikunankupaj chay may sumaj ateyqa Diosmanta jamusqanta, manataj ñoqaykumantachu. Pusajniyojpi imaynaswan ñit'isqa kayku, manataj phutiywan atipasqachu, mana imata ruwayta atispapis ñawpajman rillaykupuni. Amén, wawqi masis, ñoqanchis chay t'uru vasos hina kanchis, pero chay qori chay tesoro Señorpaj kapuwanchis chayqa kay evangelio ñoqanchisqa imaynata kaypi nin? Imaynaswan ñit'isqa kayku, manataj phutiywan atipasqachu, mana imata ruwayta atispapis ñawpajman rillaykupuni. Jisq'onninpi qhatiykachasqa kayku, manataj saqerpariwaykuchu, urmachisqa kayku, manataj phirisqachu. Jinata hermanos, supayqa Absalón jina tukuy imaynamanta tiyan allinmanta. Chay dificultad jamun, nichu chayta atinman Dios allinyachiyta, astawan allin mana ima llakiywan tiywan. Señorqa mana atiendenqachu, Señor mana yanapanqachu, astawan allin hinata chaymanta karunchakuspa allinta tiyaspa. Qanpaj tiyay imamanta hinata tukuy imaymana llakiykunasta kashankiri. Supay hinata parlanchu manachu? Parlanchu manachu hinata? Parlan cheqapunchari qankuna imaynata chayta kutichinkichis? Ah, Dios manchay k'acha nin. Absalón manchay k'acha yanapasawan guiasawan hinata nin. Mana ima yachaspa manchay k'acha. Ima favorta qon aychaypaj? Tukuy imaymana qosqayta qowan. Parashan samay nispa. Hamun chanta resfriakun. Evangeliota sirvispa atinchis tariyta enemigoswan ima situaciontapis tariy atinchis. Ama llakikuychischu kaypi nin ñoqanchis t'uru vaso kanchis cheqapunchari waqi masis, pero ma hayk'aj fracasasunchu, ma hayk'aj sufrinqachu nin. Supayri qan sufrinki, qan sufrinki, qan chinkanki, familiaykitapi qhawanqa, saludniyki imaynataq kasan, futuroyki imayna kasan, hinata parlan cheqapunchari. Imaynata kutichinkichis? Absalón k'acha, cuidawan allinta, yanapawan allinta, allin ruwawan. Tukuy Absalonwan ripunku, Absalonwan tinkunku, fiestata ruwanku. Rey Absalón hina qhaparisanku. Tata Dios, tukuy t'unarqankukuna ch'isi, ñoqanchis allintaña uyarinchis cheqapunchari. Qankuna parlaspakuna supay. Amén, wawqi masis. Mana risaqchu. Hamuy atinkichis chayqa, hamuy atin enemigos. Qhatiykachasonqachis. Sirvispa kay evangeliota manchay k'acha, sufriy atinkichis, ayunankichis, yarqhaypis kankichis, manupis chayamunqa, ma ima ch'ampapis kanchu. Señor junt'anqachu manachu kayta? Tukuyta junt'anqa, wawqi masis, ari. Ama hinata ruwaychischu Absalón hina. Amén, amén nispa. Wawqi masis, hinata qankunata parasonqachis chayqa, Ñuqa tinkusaj reywan. Reyniy atiendewanqa, reyniyqa Señorniy entiendewanqa, guiawanqa. Hinata reypaj sonqonwan tinkuspa, Diospaj sonqonwan tinkuspa, Diospaj siervonwan tinkuspa, kawsayniykichispi kanqa Diospaj obran. Kunan ch'isi kaykama compartisunchis, wawqi masis. Kunan ch'isi servicio oracionmanta ñawpajta orasaj, chanta iskaymanta iskay orayta atisun. Jallp'a rantinapaj La Paz llajtapi kay llajtanchispi, chanta kay encuentro mundial intercultural Sucre llajtapi. Askha necesidades tiyan. Chanta ñuqanchis muyuyninchispi familianchis, wawqi masisninchis, iglesiamanta hermanosninchis, tukuy imaymana situacionesnin tiyan, paykuna nejtapis orananchis tiyan. Dios uyariwasunchis. Ñawpajta orasaj, chanta tukusun. Tata Dios, askha kutita qhawaspa kay dificultad esta situacionesta, kaypi t'ukuriyku, ama atikunchu, ma ñawpajman thaskiyatinchischu, chanta jasa decidiy munanchis allin ñannejta, imaynachus Bibliapi qhelqasqa kashan iskay ñan kasqanta, ujnin kaj jatun ñan, ujnin kajtaj k'ullku ñan. Kurajninmanta tukuy chay jatun ñannejta allinmanta purispa, Tata Dios ñuqaykupis sirvispa, tiyaspa evangelionejta, askha situaciones chayamun. Pero chay ratupi ñuqayku munayku kawsayta sasamanta allinman tiyay munayku. Chayqa supaypaj rimaynin. Tata Dios mana atikunchu kanpis, Dios Señorwan purispa pay qhawawayku ñuqaykuta, payqa kicharinqa punkusta, chanta allinyachispa, qhawarichikuspa Diospaj ruwayninta. Askha kutita kay supaypaj ch'awkiyasqan nejta ñuqayku desviayku, waj nejta ripuyku, chanta decidiyku jasa ruwanata. Chaypi mana atiykuchu qhawayta Diospaj obranta. Tata Dios kunan kuti kay encuentro mundial 20,000 runaspaj chay junt'anan tiyan, logísticos, necesidades, presupuesto jatun, chantapis wakichispa gobiernowan chay bicentenario Boliviamanta, chay coordinación mana atikuspa jinanchu, sapa ratuman ratu parlarispa, tantakuspa, chaypi qhawakun manapis avanzasaykumanchu jina. Tata Dios, ñuqayku creeyku, ñuqayku chay t'uru vasos kayku, p'akikuna jinapaj kayku, chayqa urmaspa p'akikun. Jina chayrayku ñuqayku manchachikuyku, ñuqaykupi tiyan chay Diospaj jatun atiynin, chay Dios tukuy imata allinyachenqa, ñuqayku confiaspa Señorpi, pisimanta pisi thaskirispa ñawpajman qhawasajku Diospaj yanapayninta, chantapis Diospaj obranta. Kunan ch'isi ñuqayku wawqi masis orasayku, chaypipis jallp'a rantiy munasayku kay La Paz llajtapi, ñuqaykuchus qhawasajku ima situación chayqa, Dios jatun atiyniyuq, Dios tukuy imata atin allinyachiyta. Chayrayku kunan tuta tukuy ñuqayku wawqi masi khuska kasayku orasayku, wakichisayku chay encuentro mundial pajpis, chantapis kay tiempopi wawqi masis ukhupi wakinkuna karunchasqa kasanku, paykunajta kan dificultadesnin, creeyku chayqa mana problema kasqanta, chaynejta Dios munan llank'ayta, qhawachikuyta, Diospaj atiyninta, ruwayninta. Kunan ch'isi manchay agradecesqa kasayku kay cultonejta, orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.